א גוטן און שלום עליכם, מיין נאמען איז אלי בענעדיקט און איך בין דער נייער פראגראם און ווערביר דירעקטאר ביים אידיש ליגע. כ'בין זייער פרייליך אייך צו ברענגען א נייע ריי פראגראמען וואס מיר הייבן אן איצטער. דאס איז דער ערשטער קאפיטל פון אידיש היינט, אידיש און היינטצייטיגע קולטור. היינט האט מיר די געוואלדיגע זכיה זיך צו טרעפן מיט טאמאס וואודסקי. טאמאס וואוינט אין שוועדן און איז א אידיש אקטיוויסט, א ארטיסט, א קינסטלער און א קולטור טוער. ער פארנעמט זיך מיט פארשידענע זאכן צווישן זיי האט ער געמאכט א טעלעוויזיע פראגראם וואס איז שוין ארויס צוויי סעזאנען פון דעם, א ראדיא פראגראם. לאמיר הערן פון טאמאס אליין. גוטן טאמאס, שלום עליכם. עליכם שלום. זייער גוט צו דיר זען. א כבוד צו זיין מיט דיר, מיט אייך אלעמען וואס קוקט אויפן רעקארדירונג. so טאמאס, קענסט מיר אביסל דערציילן אין אנהייב ווי אזוי איז געווען דיין אויפוואקסן? וואס האט דיר צוגעברענגט צו אידיש איז אפשר מער די שאלה. וואס איז געווען די אונטערגרונד צו שטיצן די אידיש וואס דו רעדסט היינט? דאס איז א לאנגע, א קורצע פראגע אבער א לאנגע ענטפער. איך בין ארויפגעוואקסן דא אין שטאקהאלם וואס איז אונזער קרוינשטאט אין שוועדן, נישט אזוי גרויס אבער מיר אפשר אפאר מיליאנען מענטשן, און כ'בין אלעמאל געווען פאראינטערסירט מיט לשונות און מיט פארשידענע קולטורן, איך מיין אז דאס איז דעם פארגעניגען צו צו וואוינען אין א שטאט וואו מען קען געפינען מענטשן וואס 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 פראדוצירט פארשידענע פעסטיוואלן און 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 ליטערארישע געזעלשאפטן און אזוי ווייטער. מיין מאמע איז איז געווען א לערערין פון פון לשונות ווי פראנצייזיש און אנדערע שפראך אויכעט, אבער אידיש נישט, און איך האב נישט פריער, איך האב אלעמאל געוואוסט ווי אזוי אידיש קלינגט, יא, און אז עס עקזיסטירט אזא לשון, אבער איך האב נישט געוואוסט אז מענטשן רעדט אידיש, און דאס איז, איך מיין אז איך האב אלעמאל געהאט אזא אינטערעס מיט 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 צו רעדן מיט מענטשן, יא, און און מיר די, מיר זענען נישט געווען אזוי רייך, רייכע מענטשן אין די געגנט וואו מיר האבן געוואוינט, די מאמע און דער טאטע, אבער יעדן זומער זענען מיר געפארן אין אייראפע, קיין דייטשלאנד אדער אדער פוילן אדער פראנקרייך אדער וואו מיר, אין אייראפע איז עס אזוי נאענט צו געפינען א ניי לאנד, יא, און א ניי לשון, א ניי פאלק, די פעלקער זענען, אז דו ווייסט, דו פארשטייסט, און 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 אי די די מאמע און דער טאטן, זיי האבן געקאנט רעדן מיט מענטשן, יא, אפשר אויף א שלעכטער דייטש אדער אויף א א צעהאקטע פראנצויזיש, אבער מען האט יא געהאט דעם אופן צו קאמוניצירן מיט אנדערע מענטשן, און כ'מיין אז דאס איז געווען א גרויסע אינספיראציע, און שפעטער האב איך אויך דא אין שוועדן איז עס אומזיסט צו צו סטודירן, יא, אז איך האב אנגעהויבן צו סטודירן רומעניש און אנדערע לשונות אויכעט, בלויז אז איך האב געהאט אז אן אינטערעס, יא, איך האב געהאט א חבר'טע און זי זי האט גערעדט רומעניש, האב איך געמיינט אז יא, עס קען זיין אינטערעסאנט צו סטודירן רומעניש, האב איך אנגעהויבן אז איך האב ווי אזוי זאגט מען א bachelor's אויף אויף רומעניש, און נאכדעם ווען איך האב סטודירט רומעניש בין איך געפארן קיין קאנאדא ווייל איך האב אין פוילן. ווי אלט ביסטו געווען? איך בין געווען אפשר 19 אדער 20 יאר אלט בין איך געווען אין פוילן און איך האב דארט געארבעט אביסל מיט א פראיעקט יא מיטן LGBTQ community און איך האב אין פוילן? אין פוילן יא, אין אייראפע, אין אויך אין אוקריינע און אין בעלארוס שפעטער אויכעט, אבער אין פוילן האב איך בין איך געווען און איך האב דארטן געפינען עטליכע חברים און איינער פון די חברים מיין היינטיגע פארטנער ווייב איינע מיר זענען זי קומט פון פון קאנאדע און מיר מיר זענען געפארן דארט צו וואוינען אין מאנטריאל. איך האב סטודירט רומעניש אויפן דיסטאנץ פון א שוועדישע אוניווערסיטעט, דאס איז אביסל צעדרייט, יא, אין אנהייב, אבער איך האב סטודירט ביים JPL, דאס הייסט Jewish Public Library, וואו עס פאראן אזא גרויסע זאמלונג פון ביכער פון מאדערנע אידיש ליטעראטור און אנדערע ביכער אויף אנדערע לשונות אויכעט. דאס איז געווען מיין ביבליאטעק וואס איז אין די זעלבע געגנט וואס וואו איך האב געוואוינט. אבער עס איז יא אביסל מאדנע ווייל ווייל אז איך האב פריער געזאגט האב איך שטודירט רומעניש אויף שוועדיש אין א אידישער ביבליאטעק. האב איך געפרעגט אמאל דעם ביבליאטעקאר וואס הייסט ער הייסט עדי פאל, עדי וואו זענען די מענטשן וואס וואס פאראינטערעסירט זיך מיט אידיש אדער רעדט אדער ליינט אידיש? האט ער געענטפערט אז יא, מענטשן דא אין זעלבן געגענט אבער אויכעט ביים אנדערע זייט פון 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 דער אנדערע פון בארג, יא, פון מאנט רויאל, זענען וואוינען די די חסידים, יא, אויב דו ווילסט הערן אידיש און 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 רעדן אידיש מיט מענטשן גיי דארט. בין איך געפארן, דאס איז געווען מיין ערשטע מאל אז איך האב געזען מענטשן מיט שטריימעלס און פאות און אזוי, און איך האב געקויפט מיין ערשטע בוך אויף אידיש פון פישער ספרים און סען וויאטאר, און אזוי האב איך אנגעהויבן צו צו ליינען אידיש, דאס איז געווען קאמיקס, קאמיקס אויף אידיש, וואס איז מיין איך זייער א א פשוט'ע אופן צו צו לערנען זיך ווי אזוי צו ליינען. און נאכדעם האב איך שטודירט אידיש אביסל אהער, אהין און אהער, אין אין שוועדן, אין קאנאדע, אין ישראל אויכעט, און פארשידענע פלעצער, ווען איך בין ווען איך האב געוואוינט ערגעץ וואו האב איך אלעמאל געפרעגט ווער רעדט אידיש, קען איך שטודירן מיט אנדערע מענטשן, דאס איז יא א פארגעניגן, און ס'איז אלעמאל אזא, מיט אידישיסטן, מיט אידיש רעדערס, ס'איז אזא א קהילה פון מענטשן וואס זענען ווארטנדיג אויף אן אנדערע מענטש וואס רעדט אידיש, און איך האב אויך געהאט דעם דעם כבוד, דעם פארגעניגן צו צו באגריסן און און מענטשן וואס וואס קומט צו קיין שטאקהאלם און רעדט אידיש אויכעט. און מען שעמט זיך נישט אזוי צו צו ניצן די ווערטער קען מען יא אסאך אסאך הנאה האבן פון דעם מיין איך. שפעטער בין איך געפארן קיין טאראנטא האב איך געפונען מענטשן וואס וואס פארנומט זיך מיט אידיש ביי די JCCs, די Jewish Culture Centers און אזוי ווייטער, און איך האב אלעמאל געהאט אזא הנאה צו שטודירן אידיש. אבער וואס איז אביסל מאדנע איז אז איך ווי א גוי וואס איז וואס איז געווען וואס וואס האב שטודירט אידיש אין קאנאדע עס איז עס איז מיין געפיל איז עס איז אביסל צעדרייט, אביסל מאדנע, האב איך פרובירט צו געפינען ענטפערס פארוואס איז אידיש אזוי אינטערעסאנט אדער אדער וואס פאר א תירוץ קען איך ניצן אדער אדער ווען איך דערצייל וועגן מיין אינטערעס מיט אידיש, איך געדענק איינער פון די משלים איז אז פון די דוגמאות איז אז איינמאל ווען איך בין געווען אין א קלאס האט מען גערעדט וועגן אידיש און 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 יחוס צו אידיש, יא, האט אלע מענטשן גערעדט וועגן מלחמה און און אז די באבע און אפשר די אלטער זיידע האט גערעדט אידיש און ווען מען איז געפארן קיין קאנאדע און אזוי ווייטער, האב איך געהאט א א דערציילונג א מעשה וועגן מיין ווי אזוי זאגט מען עלטער באבע, מיין באבע'ס, יא, און זי איז געפארן פון נארוועגיע קיין שוועדן, ווייל זי האט נישט גע... ווייל די דייטשן זענען געקומען קיין קיין נארוועגיע, יא, און זי האט געמיינט אז איך וויל נישט לעבן מיט די דייטשן ווי, יא, זי איז נישט געווען א א איד, אבער זי איז געפארן ווייל זי האט נישט געוואלט צו לעבן אין אזא לאנד אקופירט פון די דייטשן, איז זי געפארן קיין שוועדן, יא דאס איז דען, און צוליב דעם זענען די די מיין מאמע'ס צד אין שוועדן, אבער דארט, און עס קלינגט ווי א אידישע דערציילונג, אבער עס האט גארנישט צו טון מיט אידיש, יא דאס איז בלויז א תירוץ, א דערציילונג וואס איך קען דיר דערציילן, אבער שפעטער ווען איך האב פארשטאנען אז יא מענטשן, אידיש איז, איך האב איינמאל שטודירט מיט מיט מרים האפמאנען, האט זי געזאגט אז אידיש איז ווי א שפראך, קיינער קיינעם האט געפרעגט אויב דו ביסט פאראינטערעסירט אין פראנצויזיש, פארוואס פארוואס פראנצויזיש, אפשר ביסטו פאראינטערעסירט מיט דעם קולטור אדער מיט ליטעראטור אדער וואס דו ווילסט, אדער האט געוואלט צו צו קוקן אויף אידיש אויף פראנצויזישע soap operas, ווער ווייסט? אבער מיט אידיש מוז מען אלעמאל האבן אן ענטפער, יא? און איך האב, דער אמת איז אז איך האב נישט קיין ענטפער, אבער עס איז, עס איז א שפראך וואס מען קען ניצן אין אין לענדער אומעטום, יא? און מענטשן זענען נישט טויזנטיגער, אבער אפטמאל קען מען יא געפינען מענטשן. איינמאל בין איך געווען אין האנג קאנג, האב איך געפרעגט ביים קאליא, דו ווייסט קאליא ביים ארבעטער אין קאליא באראדולין, קאליע, צי קענסטו עמיצער וואס וואס וואוינט אין האנג קאנג און רעדט אידיש? האט ער געזאגט אז איז לאמיר טראכטן, יא יא איך קען צוויי מענטשן, און און פונקט אזוי איז עס מיט אידיש מיין איך אז ס'איז אלעמאל קען מען יא געפינען א א וועג צו אידיש, יא, לכל הפחות אין אין גרעסער אין די שטעט, יא. לאמיר איצטער זען א שטיקל פון טאמאס'ס טעלעוויזיע פראגראם. א גאנץ יאר האט מענטשן, זענען מענטשן געבליבן אין די דירות אדער הייזער, און מיר האבן נישט געהאט אזא געלעגנהייט צו זיין צוזאמען. נו א שמחה, א ליארמע. אבער איך דערמאן זיך, איינער פון מיינע זכרונות איז אז איך האב אמאל געמאכט אזא קלוב בר מצוה צוזאמען מיט מיין חבר'טע זאפירא. א קלעזמער, קלעזמורים, א קאפעליע. מיין איך אז אפשר קענען מיר שאפן אזא זאך היי יאר אויכעט. ווער, וואו, ווען, ווער קען קומען. א גאנץ טאג פול מיט קולטורעלע שאפונגען צו לכבוד אידיש. איך הייס טאמאס וואודסקי און אין דעם פראגראם וועל איך קוקן אויף אידיש דא אינעם שענעם קרוינשטאט פון שוועדן, שטאקהאלם. א לחיים! ס'וועט זיין א שפאנענדיגע נסיעה פול מיט כלערליי מענטשן, אלעמען מיט א בשותפות'דיגן שפראך, מאמע לשון, aka אידיש. אינעם לעצטן זמן בין איך געפארן אהין און אהער אין אירופע זיך צו לערנען מער וועגן אידיש אין אנדערע לענדער. ס'איז געווען א סעריע פון פראגראמען פול מיט טשיקאוועדיגע שמועסן און אינטערעסאנטע פלעצער, תל אביב, בוקארעשט, פאריז און לאנדאן. אבער איצט איז אנדערש. א צעדרייטע צייט מיט מגיפה וואס מען רופט קאראנא. מיר אלעמען זענען געבליבן מער אדער ווייניג אינדערהיים און דאס לעבן איז זייער באגרעניצט געווען. דערפאר האב איך איצט אן איינפאל צו שאפן דווקא א געלעגנהייט זיך צו טרעפן נאך אלצדינג פנים אל פנים. אויף אידיש פארשטייט זיך. איך ווייס אז ביז היינט זענען ארויס צוויי סעזאנען פון די טעלעוויזיע פראגראם, קענסט אונז אביסל דערציילן וועגן דעם? ווי אזוי איז דיר איינגעפאלן די געדאנק? דערצייל מיר וועגן די אנהייב פון דעם, צו מאכן די טעלעוויזיע. יא, דאס איז נישט געווען מיין באשלוס, דאס איז נישט מיין מיין אידעי קודם, אז איך האב געארבעט מיט אן אנדערע פראגראם וואס איז געהייסן די א בריוועלע דער באבע אדער עפעס אזוינס, וואס איז וואס איך האב געמאכט צוזאמען מיט א בארימטע אקטיארקע דא, זי הייסט וואנא ראזענבערג, און זי איז געפארען קיין קיין לאדזש און האט געפארשט וועגן די געשיכטע פון איר משפחה, אבער אין אנהייב האבן מיר געמיינט אז עס וועט זיין א פראגראם וועגן אידיש, און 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 נאך אלצדינג איז עס געווען מער א פראגראם וועגן די געשיכטע פון פון א משפחה, א אידישע משפחה פון פון וואנא ראזענבערג, אבער די זעלבע דער רעזשיסאר האט געזאגט אז איך האב אן איינפאל, איך וויל מאכן א פראגראם נישט נאר וועגן אידיש, אבער אויף אידיש, און דו קענסט פארן אהין און אהער און רעדן מיט מענטשן אויף אידיש אויב דו ווילסט. קלינגט דאס אינטערעסאנט? האב איך געענטפערט אז יא, דאס קלינגט אינטערעסאנט, אבער איך מוז דערציילן אז עס זענען פאראן מענטשן וואס זענען אידן און האט אן אנדערע אן אנדערע וועג, אן אנדערע אן אנדערע מעשה מיט מיט אידיש, אן אנדערע ווי אזוי זאגט מען, פארבינדונג, אן אנדערע, יא, מיט אידיש, און אנדערע מענטשן אויך אין שוועדן וואס רעדט א בעסערע בידיש אידיש ווי איך, אבער אויב דו ווילסט, רון איז ער געהייסן, קען איך יא טון דעם פראגראם, מיר קענען געפארן, ווייל איך טו דאס, דאס איז אן אמת, דאס איז נישט א מעשה וואס מיר איז בלויז פאר טעלעוויזיע, דאס איז עפעס וואס איך האב פריער אויך געטון, געמאכט. נו, און אסאך צייט האט פאסירט, אפשר א יאר, עפעס אזוינס, און נאכדעם האבן מיר מיר האט מען מיר אנגעקלינגט און געפרעגט אז ביסטו פאראינטערעסירט מיט דעם פראגראם, וואו קענען מיר אנהייבן? דעם קאמפאני האט געהאט עטליכע מענטשן וואס האט געארבעט מיט דעם, אז קודם האט רון ליפסקער, ער איז א ווי אזוי זאגט מען קאמידיען, א אידיש רעדנדע א אידישע קאמידיען דא אין שטאקהאלם, אבער שפעטער די רעזשיסארקע וואס האט געמאכט, זי האט זי הייסט טערעס לונדבערג, און זי האט געארבעט מיט דעם ערשטן זמן און דעם צווייטן אויכעט, אבער ס'איז אפשר די ביידע, ווייל איך מיין אז אנהייב קודם איז דאס געווען דעם איינפאל פון רון. האב איך געענטפערט אז יא, אויב אויב איך בין יא א גוטער קאנדידאט קען איך, האב איך יא אן אינטערעס, און האב איך געזאגט, געדענקט אז איך האב געזאגט אז okay, איז לאמיר זאגן אזוי, דרוקט ארויס א מאפע פון דער וועלט, און מיר קענען רעדן וואו מיר קענען פארן און מיט וועמען מיר קענען רעדן, און איך האב גערעדט אז דאס איז געווען יא פון א, ווי אזוי זאגט מען, דער רעזשיסאר, די רעזשיסארקע האט געארבעט אין אזא קאמפאני וואס געמאכט פראגראמען, יא, אבער זי אליין האט נישט גערעדט אידיש, נישט געוואוסט אזויפיל וועגן אידיש, אבער איך האב ערקלערט אז יא, מיר קענען געפינען מענטשן אין מעקסיקע אדער אין ביראבידזשאן אדער אין אין מאלמע אין שוועדן אדער וואו דו ווילסט, אין נארוועגיע אדער אין ענגלאנד, מענטשן זענען אומעטום, נישט א סך אבער עס זענען יא זייער אינטערעסאנטע מענטשן וואס רעדט אידיש, אויב דו ווילסט קענען מיר פארן קיין ישראל אדער אין רוסלאנד אדער אין דרום אפריקע אפילו, און ווייל מיר האבן געהאט א בודזשעט יא, האבן מיר געמוזט אויסקלעבן ערטער וואס איז אביסל נאענט אין אייראפע יא, ווי אין תל אביב, תל אביב איז אפשר נישט אייראפע אבער אייראפעאיש, תל אביב, לאנדאן, בוקארעשט, פאריז, און מיר זענען געפארן און האבן גערעדט מיט מענטשן אויף אידיש. יעדן פראגראם איז געווען אן אנדערע פלאץ יא, ווי למשל בין מיר זענען געווען אין אין פאריז ביים מעדעם ביבליאטעק און האט געטראפן מיט מענטשן וואס וואס פארנעמט זיך מיט אידיש און און סטודירט אידיש און און אויב אלצדינג איז אביסל יא דינאמיש אז מיר האבן נישט געמאכט אפטמאל האבן מיר יא געפרעגט אפאר מענטשען אז אז האט האט איר צייט צו צו רעדן אביסל אויף אידיש וועגן וואס דו ווילסט און מיר קענען אפשר טוהן עפעס אבער אפטמאל האבן מיר יא געטראפן מענטשען אויפן פלאץ ווי למשל ווען מיר זענען געווען אין אין רומעניע אין בוקרעשט איז געווען א א פעסטיוואל פון פון טעאטער וואס איז זייער שיין און פארשידענע טרופעס פון ארום דער גאנצער וועלט איז געקומען קיין קיין בוקארעשט צו שפילען טעאטער אויף אידיש אויף דעם דעם מלוכות'דיגע רומענישע אידישע טעאטער אבער ווען מיר זענען געווען אין אינדרויסען און ווארטענדיג אויפן טעאטער זיך צו צו עפענען האב איך בין איך געווען אביסל אזוי איך איך האב געוואלט צו צו רעדן מיט מענטשן האב איך געזען א פרוי און איך האב איך האב געהערט אז זי האט גערעדט אידיש האב איך אנגעהויבן צו רעדן מיט איר און זי האט מיר דערציילט די א גאנץ מעשה וועגן דעם געשיכטע פון פון איר משפחה פון רומעניע וואס איז געפארן קיין ישראל און איצט איז זי צוריק קיין רומעניע צו קוקן אויף די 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 שפעקטאקלען אויף אויף אידיש, דאס איז יא, איך מיין אז ס'איז מיט אידיש איז אזוי פשוט צו געפינען מענטשן וואס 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 האט עפעס צו דערציילן יא, און אפטמאל נישט נאר נישט בלויז א קליינער זאך אדער אפטמאל א גאנץ געשיכטע א גאנץ יא פערזענליכע זאך, און אזוי האבן מיר געארבעט, יא, אין לאנדאן זענען מיר געווען אויפן אידיש אידיש שטוב און אידיש עפענער מיקראפאן מיט וויווי לאקס און אנדערע מענטשן, זייער באקאנטע פנימער פאר פאר אסאך מענטשן, און אין תל אביב, יא, זענען מיר געווען ביים תחנה מרכזית און דעם שענער צענטער פאר פאר אידיש ביכער און אידיש קולטור ביים בוס סטאנציע. מיט מענדי קאהן און מיר האבן אויך גערעדט מיט זוהר, וואס איז זוהר האב איך געטראפן אויך מיט מיט א זייער לאנגע צייט צוריק, איך האב געארבעט מיט מיט דראג אין אין ישראל צוזאמען מיט א קליין טרופע, מיר האבן באקומען אביסל שטיץ, אבער ווייל דאס איז געווען מיין ערשטע מאל אין ישראל האב איך אויך. פרובירט צו געפינען מענטשן וואס פארנעמט זיך מיט אידיש און זוהר וויימאן קלמן איז יא געווען איינע פון די פון די מענטשן וואס איז זייער זייער פאראינטערעסירט מיט אידיש און איז אויך א queer יא instant חבר'שאפט יא דאס איז נו תל אביב פאריז בוקארעשט און לאנדאן יא. א יעדע קאפיטל איז אין א באזונדערע שטאט? און יא, און א יא, יעדע קאפיטל, יעדע עפיזאד איז אן אנדערע שטאט, יא. און און ווען איז דאס אויסגעקומען? ווען איז דאס ארויסגעקומען? וואסערע יאר? צוויי יאר צוריק. אבער דאס וואס איז אביסל, וואס איך מיין איז אביסל שווערער, איך בין נישט א רעזשיסאר, איך ווייס נישט ווי אזוי צו שניטן, צו מאכן א פראגראם, איך קען יא פלאפערן און רעדן מיט מענטשן, יא, און איך האב אן אינטערעס פאר פאר מענטשן, אבער אפטמאל דאס וואס איך מיין איז אביסל שווער איז איז צו ווייל ערשטן זמן האבן מיר גערעדט יא אויב איך האב גערעדט צוויי א האלבער טאג אדער דריי שעה מיט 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 עמיצן איז דאס געמאכט יא פאקעטירט אין פינף אדער אדער צען מינוטן יא אבער אפטמאל האט מען אויך געקלעבט זאכן וואס איז אפשר מער פאסיג צו צו מאכן א פראגראם, האב איך אפטמאל געמיינט אז דאס איז געווען אזוי אינטערעסאנט, יא, און ווען מיר האבן געמאכט דעם צווייטן זמן, האב איך, צוליב דעם האב איך באשלאסן צו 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 דערציילן צו דער רעזשיסארקע אז דאס איז זייער וויכטיג, ווי למשל ווען איך האב גערעדט מיט יונגע מענטשן, קינדער אפילו, און און זיי האבן גערעדט וועגן פארוואס איז אידיש וויכטיג פאר פאר זיי, און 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 אזא די ענטפערס וואס דאס איז וויכטיג, דו מוזט דאס דאס נעמען יא אינעם פראגראם, אז איך האב פרובירט צו ארבעטן אביסל נאענטער מיט די רעזשיסאר אויף די אין די דעם צווייטער זמן, א שאד אז טייל פון די מענטשן רעדן שוועדיש יא, און ס'איז נישט מיט אונטערקעפלעך אויף אידיש אדער ענגליש, אז ס'איז יא, איך מיין אז אפטמאל קען מען יא פארשטאנען וועגן וואס איז דעם פראגראם אין אונזער צווייטער זמן, אבער דאס איז, ס'איז א שאד אז מען האט נישט איבערגעזעצט שוועדיש אויף אידיש אדער ענגליש, איך מיין אז דאס איז, יא. נו, מען קען דאס נאך טון. יא, אבער אבער ווי אזוי, איך האב דערציילט מיט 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 אונזער public service television און געזאגט אז דאס איז זייער א וויכטיגע זאך, אז עס קען זיין אביסל מער צודערהאנטיג אויב מיר האבן יא אונטערקעפלעך אויף אידיש אדער אויף ענגליש, אבער דאס איז נישט וויכטיג פאר פאר די מלוכה, בלויז אז די די מענטשן וואס וואוינען דא אין שוועדן קען באקומען אידיש און דעם פראגראם, יא דאס איז אן אנדערע מעשה, אבער אויך א נודנע ענטפער, אבער יא. דאס איז געווען דעם ערשטע זמן, און דאס איז יא, מיר האבן אויך, מיר האבן באקומען אזוי שיינע, ווי אזוי זאגט מען, feedback פון די מענטשן וואס האט געקוקט אויפן פראגראם אז מיר האבן שפעטער באשלאסן צו מאכן א צווייטער זמן, אבער דעמאלט איז געווען בשעת דעם דעם קאראנא יא, און מיר האבן נישט געקאנט געפארן קיין אינטערעסאנטע פלעצער אין אויסלאנד, אפילו האבן מיר נישט געקאנט פארן אין שוועדן אויף אנדערע ערטער, מיר זענען געבליבן דא אין שטאקהאלם, אבער סיי ווי איז דאס געווען יא א נייע פיר פראגראמען יא וועגן וועגן אידיש דא אין שטאקהאלם, און דאס איז אויך געווען ווען איך איך האב געהאט א גוטע געפיל ווייל אפטמאל אסאך פון די מענטשן אין אויסלאנד זיי ווייסן אז מיר האבן יא א פארלאג אולמיאנסקי טעקסט וואס האט ארויסגעגעבן הארי פאטער אויף אידיש יא, און אז אידיש האט א באזונדערע פלאץ דא אין שוועדן, אבער מיר האבן נישט געמאכט די דערציילט אסאך וועגן אידיש אין שוועדן, אויף אידיש מיין איך, און דאס איז געווען א גרויסע כבוד צו טרעפן זיך מיט מענטשן דא אין אונזער שטאט וואס וואס רעדט אידיש אדער האט אן אינטערעס פאר אידיש, און און פארשידענע מענטשן פון פון נישט אסאך מענטשן ווייל מיר האבן נישט געקאנט זאמלען די מענטשן אזוי פיל מענטשן אבער אבער יא גענוג צו מאכן די פראגראמען און און הער צוהערן צו צו די די מעשות און וואס מען טוט אויף אידיש ווייל איך מיין אז דאס איז געווען יא א גוטע אנהייב צו דערציילן וועגן אידיש אין שוועדן. דורך די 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 פערזענליכקייטן, דעם עולם וואס וואס רעדט דווקא אידיש. דעם צווייטן זמן איז אפשר אביסל מער פערזענליך, ווייל מיר מיר דאס איז פילמירט יא אין מיין אייגענע דירה, און איך בין געגאנגען פון איינער צו דעם צווייטער וואו איך וואוינט היינט, און מיר זענען אויך מיר זענען געווען אויף ביים ארבעט וואו איך ארבעט אויך אין מיין סטודיאו, און ס'איז ס'איז יא אביסל מער אמת יא, און איך האב נישט איך האב נישט אזא אזא ווי אזוי זאגט מען liking פאר דעם קאמערא צו זיין אויפן בילד, דאס איז נישט עפעס וואס איך האב ליב געהאט צו צו זיין אויפן עקראן, יא איך וויל רעדן מיט אנדערע מענטשן און און צוהערן צו וואס זיי זאגן יא און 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 פילמירן אויף זיי, אבער אבער אין דעם דעם לעצטן זמן ס'איז אסאך וועגן מיינע חברים און די די קרייזלעך ארום מיך, אבער סיי ווי מיין איך אז ס'איז ס'איז יא דעם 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 רעזולטאט איז יא געווען אן אמת'דיגער זאך יא, מיר האבן מיר זענען מיר האבן זיך געטראפן מיט מיט אפאר תלמידים וואס איז געווען תלמידים וואס איך האב געהאט ביים שול און אויסגעלערנט אידיש, און אויך מיט צוויי מענטשן פון א קרייזל וואו איך סטודירט איצט, זיי ביידע זענען פארנעמט זיך מיט מיט אידישע טעאטער, מיר האבן אויך דא א טרופע פון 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 אמאטאר אקטיארן, און וואס מער, מער מער דאס איז דעם דעם טעמע, דעם דעם ציל מיט דעם פראגראם איז צו שאפן א א שמחה אויף אידיש, ווייל ווי מענטשן ארום דער גאנצער וועלט איז געווען דעם דעם די לעצטע צוויי יארן איז געווען אזוי טרויעריג יא, צוליב קאראנא האבן מיר נישט געהאט דעם געלעגנהייט זיך צו טרעפן און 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 רעדן אידיש און זיין, איך מיין אז ס'איז יא עפעס אנדערש ווי ווי צו זיין אויף אן עקראן און רעדן יא מער מיט א דיסטאנץ יא, און דעם ציל מיט דעם פראגראם איז צו שאפן אזא אזא שמחה אזא אזא געלעגנהייט זיך צו טרעפן און און עסן און רעדן און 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 דערציילן וויצן אויף אידיש און און זיין צוזאמען יא, און דאס איז דאס איז מיין אויפגאבע מיט די נייע מיט די נייע פראגראמען. אבער עס איז יא אן אן אריינפיר צו צו אידיש דא אין שטאקהאלם מיין איך, פאר די מענטשן וואס וואס האט גארנישט געוואוסט וועגן וועגן אידיש אין שוועדן אין אלגעמיין און און אין און בפרט נישט אין שטאקהאלם, האט מען יא באקומען אפאר פערזענליכע טרעפונגען מיט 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 מענטשן וואס וואס איך מיין איז זייער אן א גרויסע אינספיראציע צו צו וויסן וועגן וואס מען טוט יא אין א קליין קהילה דארט, אבער מיט מענטשן וואס וואס זענען וואס פארנעמט זיך מיט אידיש, יא יא. כ'האב געליינט ערגעץ, כ'דענק שוין נישט אוואו, אפשר אין פארווערטס, אז דאס איז די דאס איז דער ערשטע טעלעוויזיע פראגראם אויף אידיש זייט די זיבעציגער יארן. האט מען געזאגט אז יא, אבער איך ווייס נישט אויב דאס איז ריכטיג, איך געדענק אז איך האב געזען א פראגראם פאר קינדער וואס הייסט five, עס איז, געדענקסט? עס איז געווען א five dollar bill, וואס איז א פראגראם פאר קינדער מיט מיט מוזיק, אפשר איז דאס פון מער, איך ווייס נישט ווען מען האט דאס געמאכט און פארוואס, אבער איך מיין אז דאס איז געווען אביסל צו ווי אזוי זיך צו פירן ווי ווי א גוט גוטע אידישע קינד, יא, וואס צו טון און וואס נישט צו טון, וואס איז טרייף און וואס איז כשר, אבער אבער סיי ווי, יא, א שיין פראגראם. אבער סיי ווי, איך, מען קען זאגן אזוי, עס איז יא א זעלטענע זאך צו מאכן מאכן פראגראמען אויף אידיש. און פריער האבן מיר געמאכט פראגראמען פאר קינדער, אבער דאס איז בלויז אין איבערזעצונג, אז אז דעם פראגראם איז אפשר געמאכט אויף ענגליש אדער שוועדיש אדער וואס דו ווילסט, און איבערגעזעצט אויף פארשידענע לשונות ווי אידיש אויכעט, און מיר האבן אסאך פון אונז וואס מיר וואס וואוינען דא אין שטאקהאלם און האט געקאנט רעדן אידיש, האבן געגעבן אונזער קול, ווי אזוי זאגט מען קול אין מערצאל, קולות? אונזער שטימען צו אידיש, צו די פראגראמען, אבער דאס איז געווען א פראגראם וואס איז נישט נאר. בלויז וועגן אידיש אדער אדער איבערגעזעצט, ס'איז ס'איז דווקא אויף אידיש פונעם אנהייב, יא. יא. און דאס איז קען מען זאגן אז דאס איז א זעלטענע זאך. יא, ס'איז זעלטן, איך וויל דערמאנען ס'איז דא א YidLife, ס'איז דא א פראגראם וואס הייסט YidLife Crisis, אבער דאס איז א ענגלידיש, דאס איז אידיש אבער אסאך געמישט מיט אידיש, כ'מיין וואס איז זעלטן וועגן דיין פראגראם, אז די אידיש וואס דו רעדסט טאקע ס'איז דא שוועדיש, אבער די אידיש וואס דו רעדסט איז אידיש, און ס'איז געשריבן לכתחילה, ס'איז געזאגט געווארן לכתחילה אויף אידיש, און ס'איז גאנצע זאצן, א גאנצע קאנווערסאציע אויף אידיש, און אפשר די מענטשן וואס רעדן נישט אידיש, זיי, מ'רעדט צו זיי אין שוועדיש אדער זיי אליין רעדן שוועדיש. איך מיין אז יא, אז איך האב פריער געזאגט אז מיין אידיש איז נישט, ס'איז יא פול מיט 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 טעותן, טעות? א טעות? צוויי? טעותן, יא. טעותן, יא. אבער. טעותים קען מען אויך זאגן. יא, אבער דאס איז, מען מוז רעדן, יא, מען קען נישט זיך שעמען און און ווארטן אויף צו צו באקומען דעם דעם מח צו פארשטאנען די גאנצע גראמאטיק און אלצדינג, אבער און איך האב איך בין אזוי צופרידן צו אז מענטשן האט אנטיילנעמט און אויך גערעדט אויף אידיש, און אפאר פון זיי ווי שמעון למשל וואס ער איז זייער יונג יא און ער סטודירט אידיש ער האט אן אינטערעס מיט אידיש און רעדט אויף אידיש מיר האבן געשמועסט ער ער איז איך ווייס נישט ער גייט צו אין א גימנאזיום וואס איז אונזער high school אבער ער ער האט סטודירט אידיש און ער האט פרובירט צו רעדן אויף אידיש און דאס איז איך מיין איז זייער א זעלטענע זאך און אזוי מוטיג אז אז ער קען יא פרובירן צו צו רעדן א גאנץ אלצדינג אויף אידיש, און איך מיין אז איך בין אזוי צופרידן אז מענטשן האט אנטייל נעמט, און אויך אפילו אויב אויב מען האט געמאכט א טעות אדער צוויי, גערעדט אויף אידיש, יא, און אפילו אויך די מענטשן וואס האט נישט גערעדט אויף אידיש האט פארשטאנען וואס וואס מען האט געזאגט אויף אידיש. לאמיר איצטער זען א שטיקל פון די ראדיא פראגראם וואס טאמאס האט געמאכט. דער לונדער וואונדער, געווידמעט מאיר אָלניאַנסקי, זכרונה לברכה. אַ מאָל איז געווען אַן אַלמנה, אַן אַלטע און אַן אָרעמע. הייסן האָט זי געהייסן באַרבאַרע בראָנפֿנברענער. זי האָט געוואוינט אין אַ קליין, אָפּגעחוימלט הייזל מיט פֿאַרפֿלעקטע העל-געלע ווענט און אַ כּמעט אָפּגעריסענער הילצערנער אַרײַנגאַנג-טיר. אַ פּאָר שויבן זײַנען געווען צעבראָכן און פֿאַרשטעקט מיט אַלטע, ברוינלעכע שטיקער קאַרטאָן. אלטע קארטאן? גיב א קוק. א גוט מארגן, איר פארקויפט שירעמס? ניין, איך באדויער, גראד האט זיך אויסגעלאזט דער ארטיקל. אה, היינט באדארף מען האבן א שירעם. יא. אוי, די בלום באדארף אביסל וואסער. וואסער? אן וואסער גייען פלאנצן אויס. ניין. זייט געזונט, זי זאל זיין מיט מזל. קליין בלימעלע. די בלום טאר נישט אויסגייען. רויטינקער, גיי ברענג דאס גיסערל. דאגה נישט קליין בלימעלע, אין גיכן וועסטו קריגן וואס צו טרינקען. אט איז דאס גיסערל. בראווא רויטינקער. קענסט מיר דערציילן אביסל וועגן די ראדיא פראגראמען וואס דו האסט געמאכט? דו האסט געזאגט וואס דו האסט געליינט, וואס יא. יא, לונדער וואונדער, דאס איז געווען, איך האב דעם בוך דא, דאס איז א בוך וואס איז ארויס ביים אָלניאַנסקי טעקסט פארלאג, ס'הייסט דעם וועלט בארימטע פארלאג אין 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 דרום שוועדן, און מען געבט ארויס ביכער ווי הארי פאטער און אנדערע זאכן אויכעט אויף אויכעט אויף אידיש, און דאס איז א א. א געשיכטע, א דערציילונג, א מעשה, א קלאסישע מעשה וועגן וואס איז פון לונד, און לונד איז אויך איז א שטאט אין דרום שטאקהאלם, און מיר האבן יא רעקארדירט די גאנצע מעשה אויף אידיש, ס'איז נישט א לאנגע זאך, כ'מיין עס איז געווען אויף דריי אדער פיר עפיזאדן, און יא, דאס איז, וואס קען איך זאגן, אז אז דאס וואס איז אינטערעסאנט איז אז דעם ראדיא דארט האט געוואלט צו שאפן און מאכן פראגראמען אויף אידיש, אדער מען ווייסט אפטמאל נישט וועגן וואס, אדער אדער וואס פאר א מעשה צו קלייבן און אזוי ווייטער, און איך בין אזוי צופרידן אז דאס איז יא א דערציילונג וואס איז וואס איז היינטיג געשריבן, און וואס איז אויך געשריבן פון אויף אידיש, ס'איז נישט אן איבערזעצונג, ס'איז געשריבן אויף אידיש, אבער אפטמאל ווען ווען אנדערע מענטשן וואס וואס קומט מיט אזא איינפאל אדער אידעע אדער אויפגאבע צו שאפן א פראגראם אדער עפעס אויף אידיש און מען רעדט נישט אידיש אליין, האבן מיר יא אפאר דוגמאות פון פון פראגראמען וועגן צו עסן חזר און אזעלכע זאכן וואס איז נישט כשר און נישט אזוי א גוטע טעמאטיק אפשר פאר אידיש רעדנדיגע עולם. איך אליין בין בין נישט קיין איד אבער איך רעד אויך נישט קיין פלייש. אבער סיי ווי מיין איך אז דאס איז יא, מיר האבן א ניי, אפשר א ניי א בעסער ערפארונג פון פון פראגראמען אויף אידיש היינט. אבער די פראגראמען זענען ארויס, אויך פראגראמען פון פון אונזער ווי אזוי זאגט מען בילדונגס ראדיא, עס קען זיין אויך ראדיא פראגראמען און אויך פאר קינדער טעלעוויזיע פראגראמען. איך מיין אז איך האב דיר געשיקט מיט די צוויי ראבאטן, דאס איז עפעס וואס מיר האבן, איך און און שרה שולמאן, זי וואוינט דא אויכעט, מיר האבן דאס געמאכט מיט אפשר צען יאר צוריק, אבער מיר האבן באקומען אזוי א גרויסע feedback פון מענטשן פון אויסטראליע, פון פון ענגלאנד און פון פון די פאראייניגטע שטאטן אויכעט, און מיר וויסן נישט פארוואס, דאס איז א קליינער זאך, מיר האבן רעקארדירט אלצדינג אויף איין טאג, אלצדינג, אכט גאנצע עפיזאדן, און ס'איז נישט, ס'איז גארנישט, ס'איז נישט פערפעקט, ס'איז אויך מיט טעותים און ס'איז איבערגעזעצט געווארן פון פון פערל גראסמאן און אליעזר ניבארסקי מיין איך אויכעט, אבער א קליינער זאך, אבער איך ווייס נישט פארוואס אזוי פיל קינדער, איך האב געהערט אז אויך די די איינמאל בין איך געווען אויף אידיש וואך און האט א עמיצער מיר געזאגט אז קענסטו רעדן מיט מיט מיינע קינדער? און איך האב געזאגט אז יא, פארשטייט זיך, אבער פארוואס? נו, איך האב געזאגט אז דעם קול פון דעם ראבאט אלטער קאטאן איז דא אויפן אידיש וואך, אבער איך מיין אז אז איר האט נישט גערעדט פריער, קענסט אפשר זאגן עפעס? האב איך נו זיך דערנאנט און איך האב געזאגט שלום עליכם, האט ביסט דו דער דעם ראבאט? איך האב געזאגט אז דאס איז געווען דעם ערשטן, מיין ערשטן fan, יא, איך, און איך בין נישט א פערזענליכקייט אויף טעלעוויזיע אזוי אז איך האב fans, אבער אבער דאס איז געווען אזוי אזוי א גוטע געפיל צו צו פארשטאנען אז אז זענען אויך קינדער אויך אין אויסלאנד וואס קען קוקן אויף די פראגראמען וואס מיר האבן געמאכט דא, און עס קען זיין א טייל פון פון די קינדער יארן, צו ווייל איך געדענק אלצדינג וואס איך האב געזען ווי א ווי א קינד, אלע די פראגראמען, און דאס איז יא א גרויסע כבוד צו זיין א טייל פון פון די פון דעם פאלעטע פון פראגראמען וואס א קינד האט באקומען ערגעץ וואו, יא, עס דארף, עס מאכט ניט אויס אויב עס איז אין אויסלאנד אדער אין שוועדן, אבער דאס איז יא א גרויסער זאך. און א, איך קען דיך שיקן אפאר מער שפעטער, ס'איז נישט בלויז איך, אנדערע מענטשן האט אויך געארבעט מיט דעם, און אפאר זענען בלויז ווי ראדיא פראגראמען מיט מיט וואס מען רעדט מיט שטימען, און אנדערע אפשר מיט בילדער און אזעלכע זאכן אויכעט, אבער וואס איז אביסל פראבלעמאטיש איז אז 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 אפטמאל האט מען געמאכט פראגראמען וואס איז אביסל צו אוואנסירטע פאר די קינדער וואס שטודירט אידיש אין די שול, וואס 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 הייבט אן צו לערנען זיך די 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 ערשטע ווערטער אויף אידיש, דעם אלף בית און די וואס איז א טיש און א בענקל און א וואנט, אזעלכע זאכן, יא. אבער סיי ווי זענען פאראן אפאר פראגראמען און ס'איז יא כדאי צו וויסן אז אז מען קען קוקן אויף דעם אויך אין פון אויסלאנד. ווי אזוי הייסט די פראגראם פון די ראבאט? וואס איז די נאמען? אלטער קאטאן, דאס איז אביסל ווי צוויי ראבאטן, יא, און יא, איך האב דאס נישט, איך האב באקומען דעם דעם ענטפער היינט אז זיי זענען נאכאמאל ארויס, ווייל יעדן, מען מוז שרייבן אן אפמאך פאר פינף יאר, איך מיין אז דאס איז דעם דעם דריטן תקופה פון פינף יאר וואס האט אנגעהויבן מיט א וואך צוריק, עס וועט זיין צוגענגליך נאך פינף יאר. לאמיר האפן אז אלעס זאל ווערן מקוים און אידיש זאל נאר שטייגן העכער.